Tiga. Situ datang sambil mukul, begitu sampai ku jaga. Ini baru tongkat yang gue ambil, belum dalamannya yang gambar kayu. Ayo ulangin ya, Bang. Ulangin. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawabin. Sampang simping. Habis kutang di atas lampe. Siapa itu di samping? Omongan orang ganteng pada sampai. Wih. Rombongan orang ganteng baru baru sampai. Aku juga lihat. Keluarganya tuh Jeffrey Niko. Mana tuh rajanya? Nih. Tengok yang pakai baju lepis. Rumahku dong, rumah Belanda. Pagarnya kawat dikira besi. Artinya, Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk kampung sini kudu permisi. oh jadi masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Emang umpama ibu sebuah keramat. Apa kalau ngomong jangan nyakitin hati? Maksudnya? Ayo datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Wih. Oh jadi pengen diterima dengan senang hati. Dan Ke kampung keramat beli kurme. Sampai mateng dibawa lari. artinya, Hormat abang besar rombongan terima, tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari. Emang ada siang ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin es rombongan datang sampai kemari. Wih. Perempuan katanya bang. Perempuan. Perempuan punya nama, namanya siapa? Itu bang, Kakak Dwi, udah gitu, Kakak Dwi. kakak Dwi bang. Kakak Dwi. Kakak Dwi di sini ada tiga. Oh, yang cuci piring namanya Mpok Dwi. Yang rias kantin namanya Mpok Dwi. Banyak Nah, amat. satu lagi yang cakep nenek-nenek pakai legging namanya Mpok Dwi. Mpok Dwi punya bapak, bapaknya siapa namanya? Bapaknya namanya. Almarhum Edi. Almarhum Pak Edi. Nah itu bang. Bapak almarhum Bapak Edi. Jadi lantaran putrinya almarhum Bapak Edi Ya, kepengen masuk. terus Burung nuri terbang ke awan. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Lu kemarin lantaran anak perawan, emang di kampungan lu kagak ada yang cakep. Ya. Emang burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Maksudnya? Di kampung gua bukan kagak ada yang cakep. Iya. Tapi yang di dalam udah nyangkut di hati. Wih. Tanya udah nyangkut bang, udah mentok di sini. Gitu. Tetap kepengen masuk. Iya bang. Ikan betutuk mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Artinya? Gua punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh jadi kudu pakai syarat. Pakai syarat. Emang kenek Metro Mini namanya Ustin. Panas-panas gua jalanin. Maksudnya? Minta apa lu sebutin? Minta monas gua bawa. Minta monas dibawain, emang lu kuat. Ambil monas kuat. Jangan salah bang. Apa? Tukang. Tukang apa? Tukang bom. Kuda lumping dari Tangerang, keripin mata jadi menantu. Artinya? Lu pasang kuping biar terang. Nih lu hadapin, gua punya palang pintu. Ada lagi gua ini. Gue jagoannya. Lu lawan gue. Emang punya tanah ditanemin sawi, badan basah sehabis mencangkul. Artinya? Belum sempurna kagak anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Pegangan. Pegangin. Cukup. Panjang pendek bayarannya sama aja. Oh jadi gitu doang bang. Nah, gimana? Emang bisa lo? Gitu doang mah gue juga bisa. Iya. Kasih tahu. Eh, jangan. Cek, cek, cek. Om. Yuk. Musik. Nih bang, gue pakai golek. Golok, kenapa golek? Wayang sekalian. Musik. Wih. Agak jelas lu mau jagoan ya. Kenapa jadi lemes? Nah, aku tuh jago begini-gini terus. Lu gimana? Jadi bagaimana tetap yang ini yang pengen ngelawan, Bang? Lu pengen ngelawan jagoan gua? Bukan bang, Lu gak berani? gue bukannya takut bang. Kenapa? Berdiri. Kata gula hijau. Jadi lu mau yang mana? Yang ini aja bang. Yang agak bersihin dikit. Oh, Nih. dekil yang ini. Bersihan dikit, lu kata keres. Kayak baju hitam, celana hitam. Ah. Nah, lumayan tuh. Lumayan tuh. Buat beli sampo. Eh, baju hitam, celana hitam, Ah. dijahit pakai benang. Iya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang begitu warnanya hitam-hitam. Ah. Nggak baik bacot aja udah berantem. Asik. Lu kenapa nemplok-nemplok aja? Kan itu orangnya kayak gitu lu pindah. Ya, elah serba salah aja. Apalagi? Lu maksud orangnya Lu marah kan dia nggak bener banget tuh. Nah, Apa lima Coba puluh lihat. ribu ngapa? Ini dari juragan gue, mana dari juragan lo? Tenang ya Pak ya, tenang. Ah. Nonton aja lagi ngerokok kantong. Oh, mau nyawer, mau nyawer. Lagi gatel. Dua kali aja. Muka orang dicomot-comot aja. Ah, juga. Pegangan lagi. Ya, 10 ya, cepet. Pengen mandi nggak lama nih. Tuh. Ya. Apa, Bang? Ya. Kakinya diinjak. Bang. Nih Bang. Ya, Ya. gue pengen pantun. Pantun. Ikan mujair dijemur di tampah. Cakep. Doain yang nyawer rezekinya melimpah. Amin. Kali aja. Kampung ibu lu. Santai. Gua sunatin lu ini. Pakai golek. Cici emang pada jatuh. Jangan takut. Udah, Jangan dimatiin. nah, udah. Matiin, utangnya banyak di luar Madura. Bagaimana bang? Apa boleh sekiranya saya masuk ke dalam? Ntar dulu bang, masih ada gue. Ini hari penentuan bang. Oh, penentuan bang. Yang mana? Lo lawan gue. Bukan bang. Yang mana? Nih, kumis lele. Ah, bang, saya lawannya bang. Oh jadi lo jagoan nih? Oh, gue jagoannya bang. Lo jagoan apa tukang sate taichan lo? Bang, epic banget bang, mulutnya bang camping. Bang, buah kedondong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Ya. Lo kata gue orang gila nggak pernah keramas. Aut-autan muka lo. Pelan-pelan, Gue pengen pantun. gue kaget. Bang, pantun-pantun aja. Jangan bikin kaget orang lo. Bang, makan bakwan anget-anget. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Hah? Ini jagoan tampangnya serem banget. Hah? Bulu ketek bisa ada di muka. Ya. Masa kumis gue dikate? Bang, emang bener paling enak rokok kretek, tapi gue sukanya rokok Ji Samsu. Biar kata ini kumis kayak bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Doyan bu, emang begini bu. Besti aja senyum-senyum tuh ngeliatin saya. Tadi lo kesini mau ngapain? Gue mau nganterin abang saya masuk ke dalam. Mau ngapain? Mau kawin. Anak mulu lo, main kawin-kawin aja lo. Mau nikah maksud saya. Lo sampai nama juragan muda lo. Ah. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Ah. Mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Iya. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Banyak yang lamar tapi ditolak. Waduh. Bang, bagaimana bang? Yang ngelamar aja banyak yang ditolak bang. Iya, Ari Lasso aja ditolak, apalagi juragan lo. Lu bukan Ari Lasso, Ari monyet lu. Ditolak sama siapa lo? Ditolak sama almarhum babenya. Emang kenapa dia ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Pantes. Pantes emaknya yang dilamar. Emaknya cakep kayak Iis Dahlia. Penyanyi dangdut. Iya, emang bini lo kayak BCL. Nggak apa-apa penyanyi juga. Apa? Bunga Citra Lestari. Bukan. Apa? Belum cebok lari. Di kebelet kali diburu-buru. Jadi abang siapa dari tadi ngalang-ngalangin saya, biarin saya mau masuk ke dalam. Oh, jadi lo belum tahu siapa gue? Belum. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Ah. Tolol sejak lahir. Oke bang, enggak, bang. Dulu tinggal di Jonggol, sekarang tinggal di Tanah Abang. Senggol dong bang. Ya, senggol. Gue senggol nyerempet lo ntar lo. Bang, baju biru. Bang, pasar baru. Banyak Cinanya, rada sedikit orang Betawinya. Nih baju biru gue nggak mau tahu siapa yang namanya. Bergerak sedikit rendok iganya. Oh, main rontok-rontok aja lo. Rambut rontok. Iya. Gimana ya? Lanjutin. Lo ngomong yang lengkap lo, nyah-nyah kunyah lo. Nyonya. Oh nyonya, ngomong yang lengkap, jangan nyah-nyah aja lo. Bang. Ah. Gue cuma ngingetin kalau ke rumah menantu jangan lupa beliin kue lupis buat besan. Lo sebutin nama lo satu-satu buat gue tulis di batu nisan. Lo catet baik-baik Julmi. Itu nama gue PA. Tadi lo bilang lo Tohir, bagaimana sih lo? Itu di binatang film. Bintang film. Udah ganti. Bang, situ kentang satu pikul. Ini kagak ada yang ketawa, nggak ada tepuk tangan apa sih? Kalau kan tekan kaca. Lo katanya lo TikTok. Bang, situ kentang satu pikul. Sini kentang dipecah tiga. Situ datang sambil mukul, begitu sampai gua jatuh. Ini baru tongkat yang gue ambil, belum dalamannya yang gambar kayu. Pakai daleman. Oh, nggak pakai. Modal ngandul dong begini. Yang ada rendahnya. Ada yang mau tidak? Pala gue copot. Kumis lu juga palsu. Lu kebet-kebet aja kumis gue. Kata orang warteg dikebet. Pelan-pelan monyong. Ada pesan gak lo? Ada bang. Gua mau denger. Kapan? Rombongan besan udah di depan pintu. Iya. Tolong kasih duduk biar kagak dongkol. Ah, Gue pesen cuma satu. Beli nasi uduk pakai jengkol. Lagi tarik wes lu. Pagi-pagi gue belum sarapan. Bang, bagaimana bang? Lu sini. Lu sono. Ini bawa nih sekalian rambut lo tuh. Bohongan lo gua bawa lo. Bagaimana bang? Abang berserta temennya udah jatuh. Udah kalah, apa boleh saya masuk ke dalam? Baik bang, berhubung Jawa Raya udah kalah bang, saya mau ngucapin. Iya. Bangge bukan sembarang bangge, bangge kue nih tolong petikin. Eh bangge bukan sembarang bangge, emang calon begini yang diarep-arepin. Oke bang, kalau kayak begitu, menjala mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Bila ada salah mohon dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilapan. Ada satu lagi bang, Apa? Beli kain di pasar baru, kain Belgia buat salinan. Iya. Kita doain buat pengantin baru, hidup bahagia dan cepat diberi keturunan. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye.